Ciarán seo, agus nniu táid chun aithris dhéanamh roinnt na hainmhithe atá le fáil san Artach. So an chéad anmhí gúil chun déanamh ná an sionach Artach. So tá siad ancasú leis na sionaigh atá gan an éireann ach beagánaí níos lú, ach tá siad có glic agus có cuaireamach céine. Ní sin rud is spéisiúil a futhú ná an cóta, agus is féile ó bheith mu faoin air nuair tá an teocht chomh íse le lúda 7 Celsius. So ní féile aon anmhí eile san Artach é sin dhéanamh. So aimsigh spás tain agus déanamh aithris an sionach Artach. So sin an cosclé siar I lína díreach le de cheann agus sin an lámhheas amach an tosaí. So cosclé, lámhheas. Sin tóg an lámhclé agus an cosheas amach. Iontach. Nis, an chéad anmhí eile gúil chun déanamh ná an bear bán. Nis, ní dá bán atá an bear bán in áréire ach dá dómh. Ach is cosúil go bhfuil dá bán mar go bhfuil an gróig nó an fionnaigh go bhfuil sé tréthailseach, so taislíonn an solas tríd. Agus fríochán an fionnaigh an solas cosúil le scathán. Agus ceapam muidnig bhfuil dá bán ach in áréire tá dá dómh an ghracin. So siúlann an bear bán mar seo. So táid chun an lámhclé agus an cosclé a bhogad le chéile. Sin an lámhheas cosheas. Lámhclé cosclé, lámhheas cosheas. Agus siar, lámhheas cosheas, cosclé lámhheas, lámhheas cosheas, lámhclé. Anha, inis, an tanbí déarnach táid chun déanamh ná an fia nó an raon ia. So de gná na fia ag an fia fearan amháin a bhíonn na beanna. Ach an raon ia tá beanna ag na fianna buine na freisin. So an rud is spéisiúla fí seo ná go gailann an fia fearan na beanna ag tús fhí na nullag. So chiallaíonn sé sin bhfuil na fianna ar fád atá ag ceall le dadí na nullag gur fianna buine iad. Nis, tóg an cosheas siar agus na lámh amach an tosaí. So seo iad beanna an raon ia mar seo. An sin aithrig an cos, so an cos eile siar. Whoop. Anha agus na beanna thuas. Iontach. So sin na hainmhithe atá agan san Artach. So an sionach Artach, an raon ia, agus an bear bán. Anha.